makosana apolisi yakwanisa kumugwandira mmodzi wa zigawenga zomwe zinapha Dr. Tunganire Chomwe yemwe anaphedwa mwankhanza nyumba kwake ku Mount Pleasant pa 7 Julayi chaka chimene cha 2026 usiku umenewo. Ambiri nkhani yakuphedwa kwa Dr. Tunganire Chomwe ayitsatira bwino chifukwa choti anthu ambiri ndikulira komanso timafunisisa chilungamo tadziwika pa imfa imeneyi. Andinso posera chidwi chomwe public inali nayo nkhani imeneyi zinapangisa zona kuti apolisi agwire ntchito modzipereka panga njira zina zilizonse kuti zigawenga zimenezi zimugwandirire. Eno potenga ndi Malawi Police Service uthenga umenewo opanga publish pa tsamba la mchezo la Facebook. Komanso wachiwiri kwa oyankhulira Malawi Police Service amene atundi Alfred Chintere anasimikiza za nkhani kuti akwanisa kumugwandira mmodzi wa magayizi amene apanga chipongwe Dr. Chomwe. Ndipo potenga ndi Alfred Chintere akunena zona kuti after accident itachitika apolisi anayesesa kuchita kafukufuku kugwiritsa ntchito ukadaulo wonse kuti magayizi amene apezeke. Nde akunena zona kuti apolisi kuchoka ku department ya CID anali ndithu pa ground anapita ku TNM kakuyatero panga track phone ya malemu a Dr. Tunganire Chomwe zomweno zinapangisa zona kuti apolisiwo akwanise kuipanga track phone imeneyo ndipo yapezeka ndi munthu yemwe padakali panopa ali m'manja mwawo. Mkulu ameneyo zina lake akuti ndi Macmillan Mvevula zaka zake zakubadwa ndi akuti ndi 25 nde akuti atapanga track ndikumbetsana phone iyo anapeza zoti amugwandira. Komanso akunena zoti sizokhazo apolisi anakwanisanso kutenga forensic evidence kuchokatu pamalo pamene anaphedwera a Dr. Tunganire Chomwe zomweno ziwathandizire kupeza ma details onse okhuzana ndi mlandu umene. Of course potenga ndi Chintere anapitiriza kufotokoza kunena zoti mkulu amene Macmillan kumuzi kwawo ndi mboma la Tcholo muzi umene umaziwika zona kuti Ntika mfumu yakulu ndi kuti ndi Ngongoliwa. Ndi akuti akamaliza china chiyonse akhala akupita naye kubwalo milandu kumene akayankhe mulandu okhuzana ndi mada. Ndithu tiyamikire polisi mawu ake pokwanisa kumugwandira magayizi amene anthu izi saname zinapereka mantha kwambiri amaka pomwe anthu tikudandaula zona kuti sikalekale 2025 yomwe tinaluza Dr. Victoria Pope after ndekuti achiwemboso atapita kunyumba kwawo kawapha kumeneko kugwira ntchitonso kumweko ku Queen Elizabeth Central Hospital nawo kumazabweranso kesi ya Dr. Chomwe yonso ndekuti aphedwa imfa yakenso yofanana kuti achiwembo ukapitira kunyumba kugwiranso ntchito komweko ku Queen Elizabeth Central Hospital. So tiyamikire pamenepa ndiso tikupira kuti mkulu amene apanidwa bwinobwino afotokoze motive behind killing imeneyo kuti kapena kunangokhala kubakokha kapena ena ake ali behind mada ya Dr. Tunganire Chomwe. Andinso apart from public madotolonso anayamba kudera nkhawa makamaka achinyamata ochoka ku chipatala chimenechi cha Queen Elizabeth Central Hospital osatira mysterious death yomweno anzawo akumana nayo munyengo zimenezi. So kaya Macmillan ndi anzake ndamene ndi move yokapha Dr. Chomwe nkuthekanso kuti mwina Macmillan iyo ndekuti anangogula phone imeneyi after ndekuti magayi amene anapha ataona zoti nkhani imeneyi yakamoto mwina anangogulitsa phone pa anthu ena amatha kumagulitsa phone za second hand ndino zimakhala risk kwambiri makamaka kugula phone ya second hand kwa anthu oti sikuwadziwa. Taonapo ndithu accidents angapo akuchitika anthu okagwa mavuto oti anagula phone za second hand ndi phone zimenezo kumapeza kuti aino ake anaphedwa zimachitika zimenezo ndithu. Komano we hope kuti polisi impana bwinobwino mkulu ameneyi kuti afotokoze chenicheni chimene chinachitika maso cholinga chomwe anaphera Dr. Chomwe fato zinakatha kutheka mwina ungoba osachosera moyo ano kufika point yochosa moyo apapa akuluakulu sizinaende peni imene ndikufira ineyo padakali panopa. So kumaganizira mabalensi kuti ali mpeni yotani pa nthawi imeneyi potenga kuti zikata yonche munthu ukaphunzitsa mwana makhala ndi hope yaikulu kuti pamene akuchita bwino mmoyo iwenso ukapunthwa amene pake ana amene amatha kugwira mkono ndinosati pati ndiona kuti pamenenso golo limoneka kuti lamba kuwala la Dr. Chomwe ndi pamenenso Satana akubwera kuzapanga zinthu ngati zimenezi kumuchosera moyo ndithu ambiri kufunisisa chilungamo chidziwike pa imfa imeneyi. Kayina ngokhala 50 kayena ake ali behind ikhupe kuti chilungamo chidziwike bwinobwino polisi ikamaliza kuchita kafukufuku. Tipempherere mzimu wa malemu Dr. Tunganire Chomwe. She has gone so young. Ambuye Mulungu aulandire maso use mumtendere. Tipepese kwambiri ku family makamaka makolo omvesesa kuti munyengo iyi ndiyovuta kuvomereza lito kusweka mtima funso ochuluka kumakanika kukhala ndi mayankho popepesa kwatonse tingathe kufikira potenga ndi ululu umene mukumva padakali panopa. Komano ndi Mulungu yekhayo amene angathe kukwanisa kutonthozani munyengo imeneyi. Tipepesenso pa onse omakhuzidwa direct ndi imfa imeneyi maso akuntchito pepani ndithu pepani. Andina uthenga ndiona kuti kwa magayi amene timakhala opanga zimenezi kuti apita kukaba kwina kwake ndimapeza kuti tachosa miyoyo ya anthu maphatu anthu osalakwa zimenezi zikuchulukira kwambiri kayi kumeneko muzisamala kwambiri musichita mwayi kuti mmapezedwa magwidwa chonchi ndi apolisi. Komano panakhala zoti pamakhala mwayi oti kukugwirani as a community inonso bwezi mumakayikidwa limodzi chifukwa izi sizoona zikubweresatu mantha ku society komanso ngati dziko anthu samakhale mwa mantha chifukwa cha anthu ngati ino ayi machazi mobu ndiyenso aloledwa. Komano umene zafikira padakali panopa anthu ngati inuyo bwezi tikungochitani kazatu palibenso chifukwa chomwe kusunga nukhani moyo. This is too much. Of course yakunena zona kuti magayizi amene anthu anangombako phone ya Redmi amuna ndi zinthu zina chani. Komano magayizi amene mapanga zimene inuyo how do you feel? Ashumi kuti munthu amene ni m'bale wanu
wanu mungamve bwanji eniyo ndithu ndi zinyama not worth kumakaso mu society. Chifukwa chake ndithu ofunika kumakuchitani kazatu mukapezeka pa izi zinthu sizoona. Anthu azikhala ndi mantha zoona, munthu asakhala ndi kanthu kake kapena munthu asachita chinthu chake choonekana kumaso kwa anthu aziopa zoona kuti ena ake ndi otatichosera moto. It's high time Malawi sitikwena kupanga ukomonete zinthu ngati zimenezi. Zomaphana sizinalira mpadi mbuyomo ngati mmene zikukhalira padakali pano pa dziko limene la Malawi. Makesezi ngati amene amachuluka ku dziko la South Africa ndi kumene timaona kuti zinthu ngati zimene zimakhala zikuchitika. Pano pa ku Malawi anthu ono spirit ya ubuntu, spirit ya umunthu kuti thawa tikusandukano nyama zenizeni. Anyways, makosana kuti nkulira uku maka pomwe moyo wapita mwachonchi. Sizoti mwene mtemanga pa nkhani imeneyi ngati ndemangazo muli nazo lokozani mu comment section kumulemekezaso maganizo anzathu.